Mi two son, mi never see dem fight. Dem never inna argument, none at all. Mi nuh know wah gwaan between di two a dem. Mi cyaan tell yuh, mi cyaan explain wah happen between di two a dem. If one somebody outa road a war one, di other one a go in go tek up fi di other one. Nobody cyaan war one and di other one a go in. So, really, mi cyaan tell yuh, mi cyaan tell yuh wah gwaan between di two a dem. Mi cyaan tell yuh nothing. It hurt, man. Mi not even, sometimes mi come like mi waan black it outta mi head. Mi nuh waan think about it. And mi know Reynoid nah come in. Di time Reynoid a come in, I seh to Mommy, "Last favour mi a beg yuh, nuh, Mommy. Last favour mi a beg yuh. Turn on yuh hotspot pon yuh phone, mi get a call." Man. No more a dat. No more knock mi door and seh, "Mommy, yuh alright?" Woy, Jesus Christ, have mercy. Di last thing mi son seh to mi, seh, "Mommy, mi nuh wash di plate dem, yuh know, cause yuh nuh lef out no fork." Cause him know seh mi a go come home and quarrel when mi see plate dem nuh wash. Him seh to him likkle bredda seh, "Mi bredda, mi love yuh, yuh know, mi love yuh." Dat a di last thing Reynoid seh to mi. And to Reddick and to Dante. Nothing more Reynoid seh fi Reynoid. Nothing more, nothing at all. Want Reynoid dead, dem kill him, mi baby. Kill him. God give mi strength. Tired, mi tired, mi tired. Mi nuh know how mi a go manage. It hurt mi.